Now, each step forward felt as if the ground were crumbling beneath her feet. こんばんは、こんばんは。よし、オッケー。こんばんは、マナオです。ジェニール・クルー・ディテクティブ。日本語タイトル、名探偵ジェニール・クルー、真っ暗で何々。ちょっと楽しそうなんですけど。わわわ、真っ暗だよ。Jenny, are you okay? Oh, everything's super down here. Just wandering around in total darkness, trying not to get killed. Oh, well, if you need some light, there's one on your walkie-talkie. え What? Why didn't you tell me that before? You said not to disturb you. Jenny fumbled in the darkness until she found the switch on her walkie-talkie. ボタンを押しましょう。ポチ。めっちゃ明るい。Jenny stood perilously close to the edge of a deep pit. If Susie hadn't interrupted her when she did. I'm going to have to jump to that minecart. But even if Jenny made the jump, she couldn't be sure it would support her weight. If it was going to fall, it would have done it by now. いや、絶妙なバランスで成り立っているのかもしれないよ。さあ、ドンキーコングだ。と See? Steady as a rock. That's enough near-death experiences for one day. 何かな何かな。アイテムゲット。看板。 Tunnel 13. Unlucky for some. チャンネルが更新されました。トンネル13。ハロー、ダークネス。マイ・オールド・ネメシス。やるべきこと、出る。こんなところにも何か。あちょっと見えてますね。いやー、ずいぶんなんかボロボロだな。よいしょと。なるほど、下敷きになってしまった人た Jenny ちが。 shivered as she realized the true scale of the tragedy that had befallen the miners. I'm standing in the world's biggest tomb. And if none of the miners got out, how am I supposed to? Fortunately, Jenny had Susie Glatz. 一人でやっちゃう？いやいや、せっかくですから助けてもらおう。Susie, come in. Thank goodness. I was worried you dropped your walkie-talkie. The line just went dead. Yeah. Well, anyway. まあまあま I あ。 need... Her mouth went dry. I need your... How could one word be so difficult to say? どうしてだ？ I need your... help. Jenny felt a wave of nausea as the words left her mouth. Susie? Are
Are you there? It would be an honor to assist you in any way I can, Jenny LeClue. I'm in Tunnel 13. I've reached a dead end. I need you to find me another way out. Of course. Just give me a moment. Found it! You're close to the extraction chamber, where they transfer crystals to the surface for processing. There's bound to be an exit there, お but it's a long way up. You're going to have to climb. 一旦戻る。 No problem. Oh, この and 顔好 Susie. きだな。 Thanks. こんなところにステイアウト、ステイアライブステッカーがナムナム。ジャンプといやトンネルの中ずっと続いてますね。よいしょっと。違うな。掴みます。聞くとどうなるんですか？ It feels like something's holding it in place. I don't think I'm gonna be able to move it. そりゃそうだな。動いたら怖い。よいしょっと。これをどこに持っていくのかな。ここか？武器。それともここか？よっ。それでこれを落とせばいいのかな。いやこの上か。紙切れ。お、これで揃ったんじゃない？まだポストカードダメですか。よいしょ。これ手をかけた瞬間に崩れそうですけどもね。ラン It タン looks まだ like it 使え might る？ still work. I was better off in the dark. 危ないよ。ランタンつけた瞬間爆発するかもしれないよ。どこに？あ、ここ。レバーとロー It's a プ？ pulley of some kind. The rope must be attached to something nearby. うんふん。 That was satisfying. But what did it do? これで下のレバーがいけるようになる？よっよっ。
これを引くと、いやいや、早い早い早い、早すぎる、壊れる。よいしょ。これを上から降りる。で、どうやって上に上がるって言うんだ。違うな。あの樽を動かせばいいのかな？そのようだね。よいしょ。ちゃんとハンドルついてた。はい、巻き巻き巻き巻き巻き巻き。こんな運動してない女の子がやったら腕がパンパンになってしまう。アナログよいしょ。慣れてちょっと、あ、大丈夫。手を離しても止まっている。うまく回らない。さっきの人は何だったんだろう。よいしょよいしょよいしょよいしょ。みんな逃げてるんだね。体勢が同じなんですけど。あ、出口早いな。トンネルに入る。光が漏れている。何かないか確認してから。めっちゃペタッと。ここにステッカーとかあるってことは、この状態の時にステッカークラブの人来てるし、ギャラリーアイテムも置いてるし、ポストカードビリビリにしてこの辺誰かが撒いてるしということですよね。ステッカークラブの人はもう確実に街中に隠してるって言ってるから。いや、わかんないぞ。鉱山事故が起こる前に甲府の人がステッカーを隠していたかもしれない。水の音が聞こえる。 Shafts of moonlight shone through cracks in the ceiling. The extraction chamber. わあ。That was too close. I better get moving. やだ、こんな場所で。恐ろしすぎる。ライト切った。何かある。あなた腰
どういうこと？埋まってるんですか？手に何持ってるんでしょうね。わからぬ。まさかのお金？口笛が聞こえる？こんなところで？Somewhere to hide and fast. どこに隠れるんだ？というかそこから来るのか？ポンポンポンポンポンポン。抜け道がない。危なすぎる。届かない。露出しすぎている。つまりそこなら完璧。 High up in the air, out of sight, covered on all sides. The minecart was an ideal hiding place. いやいやいや、理想的。本当に急げ急げっていう時間制限はなさそう。虫のごとく。しっかりしっかり回収回収。よいしょ。足茎もしっかり。はい、こんばんは。と Jenny peered over the edge of the minecart. She was confident the man in black wouldn't spot her. 本当 But に she'd 見つ need to からな remain い。 perfectly still. Even the slightest sound could give her それ away. もだし、落ちそう。怖い。この黒服の男はここから入ってどうやって進んでいくんだ？Almost in the clear. Just a few more seconds of absolute silence. しー。I just wanted to say, I think we had a really good breakthrough just now. Shut up, shut up, shut up! I can feel our friendship growing. 何 I know 歌 it's a う silly thing 歌 to っ say, て but ててててててててて。いやもう響いて聞こえちゃってるんじゃないの？水音でかき消されたかな？ It won't be long before he reaches the jail and realizes my mom isn't there. And something told her he wouldn't be very pleased. どうするどうする？もう行ったのか？わからない。呼び出さない。安全を確保してから。もう出ていいの？よいやよくそんなとこ立てるな。何？もうちょっとずれてるのもフォーカスしてお願いします。あれ、さっきスーザンの無線何にも聞いてなかったんだけど、なんて言ってたの？友情がどうとか応答し。The shattered skull of a long-deceased miner looked up at Jenny. Poor guy. はい。1286？1286年？4月3日。
愛するクララへ、君に読まれることはないと知りながらこの手紙を書いているよ。みんな死んでしまった。傷口が感染している。匂いにネズミが引き寄せられる。ネズミを追い払う力も残っていない。スーツを着た男たちは僕たちの失敗だと言うだろう。命令に背いたとか安全手順に従わなかったとか言って。そしてなんだ。君なら真実のために戦うだろう。でも君は決して真実を知ることはない。悲しいね。いいちょっとこのハートマークがあることで、このなんかこれふざけてないよねThat was somebody's dad. He was still alive and no one came to help him. He never got to say goodbye. Jenny knew exactly how that felt. The Council of Three blamed the workers to protect their secret. Jenny folded up the letter and placed it in her pocket. I'll find your family, Samuel, and deliver it to them personally. And I won't rest until the whole town knows the truth. 見つからなくってもコピー取ってばらまいたら、そして町のみんなに知らせるんだ。あれ、この左埋まってないよ。さっきスーザンに連絡しないってしたからかな。この町は真実を知る必要がある。でも誰を信用すれば？今信用できそうな人 CJ ぐらい？通った後に何かないか。 Structurally unsound, just like everything else around here. トロッコ調べられる。 There are two minecarts attached together by a system of pulleys. After all these tremors, I'm amazed they're still hanging up there. こっちに行くとライトつけるんだね。いやいや、通った後に何かないかある。 Fragments of quartz crystal littered the room. They're beautiful. She held one in her hands. It'd be a good souvenir if it wasn't so heavy. 重たいんだね。このポケットサイズのものをちょっといただいて持って帰ろう。 That's one big pile of rocks. They must weigh a ton each. そっか、登れないもんね。登れないから右か。 I can see a light up there. But the ladder was out of reach. 届かないはしご。あれ、こっちだった？ Like a well-oiled machine, Jenny LeClue's brilliant mind kicked into gear. A plan had started to form. どうする？どうやったらはしごに届く？背が高いけどボロボロです。3つありますね。あ、樽か。樽はボロボロ。トロッコ。地上まで来たら飛び乗れる。トロッコ下ろして線路動かす。これと水晶はポケットサイズでも重たいのか。岩は動かせません。水晶を入れましょう。そしてはしごは届かないって。岩は動かないからこの上に乗るのはできない。樽は
高いけど、背は高いけどボロボロ。はしご？いや、樽か？ I can stand on the minecart to reach the ladder. But first, I need to get it down. And I know exactly how to do it. Yes! 解決しました。The minecart is connected to a pulley. When I jumped inside, it lowered, but it didn't reach the floor. 重さが足りない。First, I'll climb to the top of the rickety scaffolding. Then I'll jump in the minecart with my pockets full of crystals. The extra weight will carry me all the way to the floor. At the bottom, I'll climb out and push the minecart underneath the ladder. そして登って逃 Finally, げ I'll る。 use the added height to reach the ladder. Then it's a straight shot to freedom. その前に右。ここのやつも必要なんだ。こんなところにステッカー。 Another cave in, another dead end.こっちのじゃダメなんですね。線路がここ繋がってないから。他にもあった？2個で十分なんでしょうか？ここにもあった。I can't fit any more crystals in my pockets. Hopefully, this will be enough. うまくいくといいんだけど。よいしょ。明らかに左の方が重いそうだよ。Something's holding me back. よっ。これは取らなくていい。左の方が重そうだけどね。これを押して動かせるってすごいな。動かないと思うんだ。このさっきこの山一つ1頭ぐらいありそうって言ってたのに。やりましたよ。紙きれい。これで揃ったでしょ。あ、まだ。Another transmitter on Glatt's core property. How deep does this go? Who else in town is involved in this? 気になりますね。ここは足ぐきってならない。
さあ今度こそ。おう、すご、そうなるの。ブレーキを引く。間に合わなかった初めて失敗。 Jenny opened her eyes and rubbed her aching head. How long was I out for? Things hadn't quite gone according to plan. I guess my calculations were slightly off. Fortunately, Jenny found herself in a あれ familiar あ place. れ This is the tunnel where I first came in. Unfortunately, someone else had heard the commotion. え、もう帰ってきたの？ Time to go. 戻れません。上のルートどうなるんだろう、気になる。失敗しても続いているっていうのがいいな。よいよいよいよい。ここに帰ってきたよ。何か見えるか。お静かに。そして生き残れ。さて、ようやくこの先行くことができるのか。Here goes nothing. Doki, doki, doki. Welcome back, S32. Access level Z Alpha granted. Disarming blast door 13A. For your safety, please stand clear. この4つに分かれる扉って実際どうなんですか？上下とか左右の方がいいんじゃないですか？ Jenny paused. She was finally here. Could it be true? Was her father really on the other side of this door? The man she'd lost forever. She would have given anything to bring him back. 父は本当に生きているのか？ What would she say to him? How would she feel when she saw him? Of all the puzzles she'd solved, every obstacle she'd climbed, and every leap of faith she'd made, this was the scariest moment of all. Mom should be here. She needed her. She needed someone. Maybe even Susie. I'm not gonna solve anything by just standing here. Arthurton had slowly revealed its この secrets to 先 Jenny, 進 and め now ば she 真 faced the 実 final は chapter. Gathering her courage, she took a deep breath This is it, Jenny. and みんな、 stepped into the 心の darkness 準備はいい once かい？ more. Dad? しかしだ Her ね、 voice この echoed in the darkness. 扉の手前はしばらく使われていないっていう状態だったわけだよ。本当に中に人がいるのでしょうか？真っ暗だし。すごい本がたくさん。厳重な扉の向こうには
図書室だった？延々と続く本棚。彼を調べるその前に、ギャラリーアイテムかポストカードかなとちょっと期待してんだけど。Another dead end. Of course he's not here. Just another machine. あれ、今までと違う映像だ。Arthurton, a small town seemingly like any other, nestled in a valley between two mountains, lined by lustrous forests, and perched on the edge of a pristine lake. Yes, Arthurton had it all. A main street with shops and a place to この sip 今 coffee, 音がプツプツ schools, して a いる感 college, じ a は church, and a police station. ゲーム The の kind of 演 place 出 you で might す。 find anywhere on your travels. But you won't find it anymore, for Arthurton is now the town that disappeared. Where once stood a city bustling with life, now lies an empty crater. How could a town suddenly and completely vanish from the face of the earth? And if it could happen to Arthurton, could it happen to your town too? Scientists are baffled. Church attendance is at a record high. Is this a sign of the end of days? Tonight we attempt to answer the question, what happened to Arthurton? 何これ、どういうことだ？ The Enigma Report investigation starts now. Jenny stared at the screen, astonished. Arthurton? Disappeared? It didn't make any sense. But of all the strange things she'd seen, one stood out more than the others. There was something at the end of the tape. あ、この今3つのボタンが押せるんだ。押しっぱなし音これは一時停止になってるの？ There! There's something hidden in the static. 今何も触ってないけどうっすらと出てきた。さあ探っていこう。まずはこの3つのスイッチ、これをこれ分かりにくい。これはこの状態でいいのかな？これは最後にしようか。回します。どの辺だ？とても分かりにくい。なんだいこれ。あ、こうなってたのか。よくわからなかったけど。これであとはどれだろうね。これは縦に伸ばす。この辺かい？人の顔が見えてきたら、あ、文字が。
こっちのスイッチかな。押して、こうする。 Dad! You are alive! It worked. Find Zazer. うまくいった。ザゼールを見つけてくれ。なんでそうなってしまうんだ。ジェニーが機械を触ると何かが起こる。戦うっていうのすごく気になるな。戦ってみよう。逃げた方がいいのかな。いや、戦うっていう選択肢があるんだ。立ち向かってみよう。Show your face, you coward. Get away from me, you creep. I'm not scared of you. If you take one more step. Backed into a corner, with nowhere to run, nowhere to hide. Was this the end for Jenny LeClue? これで終わってしまうのか。えWhat the? あ、Susie? Keith, you came back. I had to. Jenny choked back her tears. She had lost count of the number of times she'd almost died today, and it was starting to take its toll. Let's get out of here before he wakes up. No, wait. Keith, this could be the man who killed your father. We should really go. This could be our only chance to find out who he is. It won't matter if we're buried alive. Don't you want to know? こう言い争っているうちに What? 帽子を取るんだ。 Damn it. そうだ、やつは瞬間移動できるんだった。 That's what I've been saying. The truth is no good if we're dead. I said that too. It doesn't matter who said what. Let's go already. Our three intrepid adventurers made their escape across the graveyard on the far side of town. Behind the twin peaks of Arthurton, the sun began to rise, but this night had not yet ended. Beneath them, the ground shook and grumbled. Deep in the bowels of Arthurton, something stirred. いや、これは続けていくしかないよね。長くなるかもしれないが。Jenny recounted the thrilling story of her entire adventure. She told Susie and Keith about Professor Zazer and his experiments, the truth behind the tragic accident in the mines, and how she discovered that her father was alive. But she left out one critical detail: the town that disappeared. How would they react to such an unfathomable revelation? Would they even believe her? She wasn't sure she believed it herself.
pleasure. Although, I think the greatest discovery today has been our 本当に friendship. こんな来てくれるなんて You never ね。 stop, do you? All these trials have really brought us together. And now that you and Keith are friends again, we can form our very own mystery solving club. スーザンなんてめちゃくちゃ冷たくあしらってたの It's に just a shame we didn't unmask the man in black. So what's our next step, fearless leader? There's something about this case that still doesn't add up. I need to find my mom before the cops do. But she could be anywhere. No, she's gone to Widow's Drop. Where? Widow's Drop. But I have no idea where that is. It's certainly not on any map I've seen. That's because it's not a バイク place. と同じスピードで焦げる。 Yeah, 君す it's ご a いね。 plant. My dad he grew one in his greenhouse. He had to separate it from all the other plants. They all started to shrivel up. Have you ever felt a flash of pure inspiration? The sudden feeling of everything falling into place. It's the moment a great detective lives for. すべてのピースが当てはまる。 An epiphany! Keith, what day do you take out the trash? What? What day does the garbage man come? Friday? Why? Of course! It was right there the whole time! Jenny! I know where my mom is! Jenny! And I know who killed Dean Strasberry. Jenny! Look out! Jenny, watch out! We survived! Yeah! We made it! I have to go back! Go back? But we just got out! A little birdie told me I'd find 3 unruly kids out after curfew. Oh Damn. Stealing, breaking and entering, destruction of property. You're all in a heap of trouble. ああ。 Jenny, can't say I'm surprised to find you here. But Keith, Susie, I expected more from you. no! I'm ruined! Sheriff, this is Station. Are you there? Go ahead, Station. Susie, Keith, I need you to create a distraction. What? There's no time to explain. Where are you going? You'll just have to trust me. Okay. No! Susie, please! No, not unless you say it. Say what? After everything we've been through, you know it's true. What are you talking about? Now is hardly the time for this. You told me to stand up for myself, so that's what I'm doing. Hold on a second. Enough chatter. Get your sorry butts over here now! We depend on each other. Admit it, Jenny. Come on, Jenny. It's not a big deal. Just say it. This is your last warning. I am not gonna tell you again. さあさあ。 Of all the challenges our tiny hero had faced, this was perhaps her toughest. You aren't alone, Jenny LeClue. You don't need to pretend anymore. As hard as it was to say it, Jenny knew deep in her heart it was true. さあさあ。言っちゃいなよ。 Fine. Susie Glatz, you are my friend. Thank you, friend. Now, let's get you out of here. Yeah, I've got him. Safe and sound. I'm bringing him in now. What the? You'll never catch us, Copper!
Sorry, Mr. LeClue. さっきの勢いはどうしたの？ Well, do you have them or not? I thought I did. Where did she go?これは？頭もげてる。この手は一体誰？My head. 麻痺状態だったのか。 It worked. あはよ。 Oh, how wonderful to hear your voice. I was having the strangest dreams. What's wrong? I almost didn't make it. But you did. Now, we've got a lot of work to do. I knew it! Jenny? Jenny? Surprised to see me? I am only a child after all. What is she? How did you... It was really quite simple. Once I realized Mr. Strasberry knew he was going to die. 自分が知ることを学長が知っていたという証拠は何だろう。急に推理パート来たな。これは時間、ゴミの収集がどうとか言ってたもんね。そしてこのスプーン、これ予定表か。あ、これは金曜日のこと言ってたから、これとこれ何ですか？さっきの話。いや、せめてこの今掴んでいるものの説明をしてほしいな。本当にこれで合ってるの？ねえジェニーさん。Why would the dean take out the trash 2 days early? 2日早く And ゴ why ミ would 出 he し cancel し all て his いた。 meetings on Friday? 金曜日の予定はキャンセル。 He knew he wasn't going to be there. This was the key piece of information I needed. Once I considered the possibility that Mr. Strasberry knew he was going to die on Thursday, 早口早口。 everything started to fall into place. But consider this. If someone knew they were going to die, wouldn't they do everything in their power to escape their fate? And yet, the dean didn't. There was only one explanation. He staged his own death. 学長が死を装ったという証拠は何だろう。あ、待ってよ。ちょっとちゃんと見てなかった。この画面でも何かあったりする？この後まだ
ポストカード集めることできるのかな。集まってない。この人誰だっけ。でもさっきキーストの会話で植物どうこう。そうだ、植物学者なんだったっけ。これ何足を写している。これは何。あ、ズボンの裾か。そしてこれは何だっけ。これは何ですか。世を装ったという証拠は何だろう。まずはこれか。あと1個どれ。もうこれ失敗パターンも気になるんだけどな。でもまあ私たちはさっき母が注射をしたことで蘇ったというのを知ってるから、これではないのかもしれない。どれかわかんないんだけど。これが何。それともこれか。これはわからんです。ジェニーに聞いてみよう。It's no secret that the Dean is an avid gardener. But some people might not know he authored a book about exotic plants and their natural remedies. In the university lab, I found a microscope that had been recently used. The remnants of a strange green liquid undulated on the slide. I would guess the very same liquid Mom just injected into the Dean's neck. You knew how you were going to die, Mr. Strasberry. Poison. You knew because you made it yourself from one of your plants. A poison that you had an antidote for. なるほどなるほど。 That would be the method, but you couldn't work alone. You needed an accomplice. Someone to revive you when the time was right. 母さんと学長が手を組んでいたという証拠は何だろう。これはあれか。ここ今のこれがたとえ間違っていても、その全部言ってからそれが正解なのかっていうことになるのかな。その2人の反応から、それは合ってるけどそれはそうじゃないよって。証拠ね。これは違うでしょ。これは証拠になるのか。あ、薬をこれで作っていたのかな。さっきキースとの会話、ごめんよく聞いてなかったなんでこんなの出てくるのこれが証拠になるのかい。これは確定。じゃあこれなのか。証拠になる？これは違うような気がするんだけど。これですか？教えてジェニー。In the basement of my house, on my dad's old dusty desk, I found a recently used vial. The residue was purple, the same color as the marks on the Dean's neck.
なんかすごい In the ポカン jail, ポカン Mom と knew し she た。 was running out of time. So she entrusted CJ to finish what she had started. あ、そういうことか。 To revive the Dean from his deathly slumber. You plotted together to stage Mr. Strasberry's death. It was a simple scheme. Poison him with the plant, then return after the funeral to revive him. You had intended the death to appear natural, but not everything went according to plan. うんうん。計画はどうしてダメになったのだろう。この画面ではないね。さすがにあったら違う？計画がダメになった理由。指輪、そうだ。ジェニーが持ってったから？これは関係ないんじゃない？これは、なんだ？感電？ああ、まず一つはこれじゃないですか？物的証拠が母がやったのではという見つかった。それともこっち？これがあったから母は早く行くことができなかった。足ない。ここはいくつも考えられそうな気がしますが。どっちかな？これ、いや、両方なのか？これ関係ある？なくてもいけそう？じゃあ、これと、これですか？教えて、ジェニー。Dean's electrocution and fall from the balcony was an unfortunate accident. This threw the plan into disarray. ああ。 The Dean instinctively reached out for something to stop himself from falling. はあ。 But all he managed to grab was the ID card hanging around Mom's neck. Once she realized it was gone, she returned to collect it. But I had already found it. Even the smartest criminals make mistakes. Earlier, the Dean had told me he was meeting Mom in the library. That was a mistake. If I hadn't gone there to find Mom, she might still have escaped before the police arrived. Getting caught hadn't been part of the plan. Quite remarkable, Jenny. あれ、全部正 And 解？ you worked out all that by yourself? Yes, that's how you did it. But the real question is why? Well, that's all a bit more complicated, I'm afraid. It was a rhetorical question, Mr. Strasberry. I know why you're working together. But first, I have to tell you about aliens. あ、ここで現実に戻される。Oh, this is exciting. What an incredible adventure this turned out to be. Jenny's growing up and discovering her full potential. And to think, I did it all without anybody dying. さっきの推論は合っていたのかな？ Hello? Richard! Oh, what do you think of the new scenes? Aren't they wonderful? I beg your pardon? Trick you? Certainly not. 騙した？ But don't you see? It all works out perfectly this way. I can already picture where the next book will start. You're not serious? But I didn't promise anything. But there must be another way. Just give me more time. Cancelled?
え Richard, please. Richard? Hello? Hello? これはもしかしてゲーム自体も They 完 won't 全に publish 解 it unless 決す someone る dies. ことは I ないの can't か do it. I just can't. Come on, Arthur. Jenny's whole world hangs in the balance. Decades of work. It can't all end now. Oh, I have to. It's like Jenny's mum always says. A great detective knows the right decision is often the hardest to make. うん And I am a great author of detective stories. But I can't pick. What should I do, Rufus? うん Brilliant! Yes! You're always right, old friend. I'll let fate decide. Here goes. さあ頼むよ。嘘でしょ。いやタイプライター打ってたのにペンを持ち出したなって。しかも目を隠してる。おいおい、おいおいおいおいおい。誰が死ぬ？トラウス・ペリー学長、ジェニー・レクルー、ジェニーのお母さん。被害者これ選ばなきゃいけないわけですか？もう何もないところ押せない誰か本当に選ばないとダメなのか。ここで主人公が退場するっていうのがまあよくあるお約束だけど、そうなると真実は語られなさそうですね。そしてジェニーのお母さんも退場してしまうと絶対はぐらかされる。お母さんはいればなんだかんだで教えてくれそうな感じ。こう流れとしては一番こう自然なのは学長ですけど、まあ面白くないよねってどうするどうするどうするどうするどうする。まあね、この人はもうすでにいない人となっているわけだから、本当にいなくなってもなんだけど、じゃあここはもう学長で行くか。せっかく生き返ったけれども、ここからどうやってまた死んでしまうのか。まあそれ、いやでもジェニーは大人が2人いるから、そしてこの2人は共謀しているわけですから、簡単にやられてしまいますね。学長にしよう。お母さんも気になるけどね。あれ？待って。被害者は一人ではなかった。3人とも選べるのかな？
本当にこれいいね。だったら3人行こう。あ、違う。あ、消えてた消えてたなんだ、何回も選べたわけだ。魔法の万年筆。まさか3人選べるのかと思ったら違った。そうなったら読みたいんだけどねえ。3人とも被害者になるって、こんな小説あったらぜひ読みたい。さよなら学長。 Fate has spoken, but is she certain? Once the choice is made, there's no turning back. もう何回も選んだから、もう学長でいいです。さよなら。Well, that was easier than I thought. It's the only way this scene can end. The ending the book deserves. As I was saying... What was that? No more interruptions! The tremors were getting more violent and more frequent. Please! I'm in the middle of my astonishing denouement! Everyone in town thinks CJ is crazy. A madman spouting wild theories about aliens and hidden forces at work in Arthurton. But all the strange phenomena he's seen are real. And the culprits are men, not monsters. アーサートンの秘密の歴史について何を知っているだろう。ああ、これは鉱山廃校の手紙。しかしこれってこれは強力な一撃というわけではないように思うけどな。球体。電気工事だね。これが秘密について。ああ、これとこれでこの町がしょっちゅう停電起こっているということにはなるけど、これなんだっけ何の説明だっけ。これは違うな。いや、これ気になる。これなんだ？これとこれなのか？でもこれも秘密っちゃ秘密。秘密は秘密だけど、どうですか、ジェニーさん。Arthurton is built on top of some kind of energy source. Something special. I uncovered the secret laboratories of Professor Zazer. He ran experiments to study the unique properties of Arthurton's resource. And his research was funded by a shady organization called the Council of Three. One of those machines is causing the power outages around town. A giant machine, hidden somewhere in Arthurton. I don't fully understand it, but something happened to the whole town. And wherever we were, we aren't there anymore. The rest of the world think we disappeared.
残りの世界は私たちが At 消え first, た。 I thought I was solving two separate mysteries. But then it hit me like a ton of used books. The two were inextricably linked. And that's how I know your motive for staging the Dean's death. お母さんとストラスベリー学長はどうして学長の死を装ったのだろうか。これ父。助けを求める。これは改善嘘の報告書だったっけ。でそれが学長のサイン入りです。これはなんだったっけな。これはこのメモで、このカードパス。死を装う理由。これとこれじゃないのか。これがもう何だったのかわかんないんだもん。はい、お願いします。Dad wasn't working for the university. He was working on Zazer's machines. All under the watchful eye of the Council of Three. The Dean is part of the Council of Three, or at least he works for them. Through her own investigation, Mom concluded that Dad had died under suspicious circumstances. She confronted the Dean. Racked with guilt, he confessed and begged for her forgiveness. Instead of letting anger cloud her judgment, Mom saw an opportunity. And together, you concocted a plan to bring down the organization from the inside. Oh, what a brilliant mind you have, Jenny LeClue. Julie, I believe you underestimated this girl. You could have gotten yourself killed. But I didn't. But what if you had? I'm not a kid anymore. I have to make my own choices. A flower cannot blossom without light. Jenny had risked everything to save her mum. I'm sorry, Jenny. ここは受け入れよう。It's okay, Mom. You were running out of time to save Mr. Strasberry. I was trying to protect you. でも学長死んじゃうんでしょ。 I know. 母の笑顔。I should have trusted you. But you were wrong. I just apologized. No, not about that. Everyone presumed Dad died in the lab explosion. So did I, until today. But then, I started finding secret messages all over town. They led me to a secret room under the graveyard. And there, on a small television, I saw him. Henry? Dad is alive! But he's trapped on the other side, and he's been trying to contact us this whole time. 反対側。 He made it back? Then the experiment worked! Exactly! But if he made it back, that means... We can all get back! We need to get to the machine, right away. No! First, we need to find Professor Zazer.何洗濯の時
でを選ぶの？赤と水色と青。どれにする？どれにする？これどれを押したらどうなるのか。これちょっと考え直そうか。どれにする？やっぱりこれレバーを引いちゃうよ。あ、水の中だ。あれ？あれ？続くって。ジェニーレクルーをプレイいただきありがとうございます。楽しんでいただけたなら幸いです。そしてお忘れなく。またの機会までだって。なんてこった。これだけでは終わらんかったか。これ続きはどうなんですか？開発中なんでしょうかね。ちょっともう気になりすぎて。学長はどうなったんだ？一人だけシュインって聞いちゃったけど。反対側とかさ、アーサー島は消滅した町とかさ、いろいろあるんですけど。まさか、あ、かわいい。キックスターターって書いてあるよ。クラウドファンディングしてないんですか？いや、とってもユニークでしたね。会話が面白い。そしてアートワークもよかった。この曲は一体何？なんかちょっと雰囲気と違うような気もします。もしかしたら最後の3つのボタンはどれを選んでも変わりなかったかもしれない。ぜひ続きが発売になりましたら遊びたいので続報をお願いします。のんびり待ちましょう。収集物も集まってないしね。はい、戻ってまいりました。
ジャーナルを見てみよう。これが最後のページ。右下、学長はただ取り込まれたの？そして、父さんを救出して街を救う。ジェニール・クルーシリーズ第30何巻。父さんを救出して街を救う。乞うご期待。あー、書き込まれている。あ、こんなんで洗濯。お、このハテナの2つは何？この辺数字ばっかりだ。あ、そうだ、この下の墓地に行くか、ピクニックに行くかっていう選択もありましたね。ああ、失礼。あ、ここにもハテナがある。なんでしょうね。これで最後なんだ。へえ。あ、2枚も取れてないんだって。わー、気になる。で、これの裏。これはストーリーに何か絡んでいるのか。そしてなんかこのポストカードの絵柄がリンクしてるのかなって思ったけど、これがちょっと違うっぽいから違うだろうなと。変わらない。うん。感情的だって。でも、融通が引かず感情を表に出さないこともありますって。なるほどね。例えばステッカーは、ステッカーも取れてないものがいくつかありますね。あれこれ、ここ全部取れてないのかな？マジー？はい。こんなジェニー・レクルー、ジェニー・ルクルーディテクティブでございました。ご視聴いただきましてありがとうございます。また別のゲームを一緒に楽しみましょう。それじゃあ、またねー。